Belan jekke ranga guri dubi, to hodani sekke mono dudi. Hingiri hum hodok tore huj pang, hingiri hum hodok tore gom pang. O porani, I love you. O porani, oh, I miss you. Juju gojang Jumsodok Times-or toppettun. Di ekkan hoda parjar guribong ami je dangu Bokul Bikash dattun. Te agori hoj peye gan geye bego mon huji guri diye silpi ba artist, tattun ikke di ekkan hoda parjar guribong. Prothome tore juju gojang da, dega jiyede agedi tor bego mon huji guri dide gan geye geye. Te ikke dega jatte tor hono gan no etto. Seno hoide di ekkan hoda hole hub gom obo. Te begottun age mui ecche Jumsodok ittun bekkunore mui juju gojangor. Actually, siyanotte jemon last mor mone hoide 2017-ot mui stage performance gocchonge. Iye, Bangladeshot, Rangamatti idu. Er pore se pore mone hoi 2022-ot, 2022-ot ba 2021-or last-edi, Pejattol. Onek bojor pore Pejattol mui 2010-ot jekke TCS-e program iye gocche, ami sekke iye gocchong. Er pore te 2021-ot. 21-ot mone hoi December last ami oi Gidor Alam gurinei ekkan program organize gocche. Ei siyanot mui iye program gocchong. Te er poredi git no gana karonotte jemon nanan ton iye problem age. Problem bolte to siyen balokkani problem thei pare. Te siyen mui bistarito hobatte no jangor. Te jehetu songsar tangeyong, songsar tangene te bohut digedi iye problem ejede, mui settun ekka iye sori dong. Kintu ikkunu abar ama somajje, dangu Bochon, iya, Bochonor onurode. Te Bochonne, ami do tare Bochonne dagi, nok mui nangano hobar no sangor. Ami tar through-te jigune bekkune motamuti Gondasorat jigune agi ami. Bekkune tare se nangan no hole sina tar onurode. Ta ikko oi je gaan ikko iyot de oi, ami studio-t de oi. Studio-t dinei te moddedi te iye sromon oye, sromon oye, er pore hoyekdin amar gap jeyegoi, edok din amar iye olun. Te aja gorong ei hoyekdino moddhe, Biju age aja gorong, Biju age se iyegan amar oi jabogoi. Mane Trishna loi gebar ekko duet song ami iye gurinei diyecchi oi. Te in total tor mane agedi je git jikkun gaan geyo, tor in total hoide gaan geyo? In total gaan hole prai 10-12 bo gaan agon. 10-12 bo gaan agon. Te sob saite tor mane hubo bej mane gom lagge ba hubo bej mane tor nijo hoj peinei geyo se gaanno ekka hole gom obo. Jemon mui gaan jemon 2008-ot. 2008-ot mui ekkan program-ot Agartala, mui ekko git gem gurinei ekkan iye gocchong. Sok elode. He, sok elode. Hintu mui se agettun duri mane iye git legidung, hintu git no gang. Te 2008-ot Dosoroth Bhavan Agartala. Dosoroth Bhavan, iye, Krishnanagar Dosoroth Bhavanot ekko git gebatte mui request gocchong. Te siyot mane no janim hoi ai, mane more se ekko git gebatte no don. Te jai hok, er pore 2009-ot. 2009-ot first amar iye album ekkan bar oye, 2009-ot. Ei je jekke Masmara Biju Mela elo. 2009-ot se siyot gitto olode ei je first mor recording git olode ei je Hojpana gan hido hijeni. Accha. Ei sibe olode mor iye mane life-or first iye. First gan. First gan. Te er pore to dabe dabe aro hoyekkan gan iye, hoyekko iye git iye oi jeyon. Te er poredi aste gurinei mui iye oi jeyongoi. Mane sittun nabile hono iye ageni siyanottun noi. Just mor problem-or karone, mor personal problem-or karone mui siyottun ikko durot sore. Te mor personal problem motamuti ikkunu ekkan iye jagat ei jeyongoi, mui senotte ikkunu abar nuo gurinei iye gurinei suru gorong. Ei se. Te mor je first je iye hongor mui git judi iye noi, jibe first iye mui iye agei lekkong mui, je gitto lekkonge mui 2005-6-ot mui je gitto lekkong, 5 ba 6-ot lekkonge mui gitto, se gitto ei je Duel di, Duel di se gitto sur diye, last time muiyo sur dong se gitto. Se gitto mane mor hub gom lage. Ei se gitto mor iyer moddhe ba gom gan noi. Hochpana. Mane hochpana gan hintu hijeni sibe noi, mane gitto otte bidi jeye hodani monot udeni tor, se hodani monot ude mor. Ei se ganno. Aro ek di line ekka gei dile gom obo da. Bidi jeye hodani monot udeni tor, se hodani monot ude mor. Bidi jeye hodani monot udeni tor, se hodani monot ude mor. Hoda docche tui more, tebe jonman dori, pele gele hitte more, ada tenguri, bidi jeye hodani. Ei se gittoi, mane mor hub iye, favorite gan. Sotte mane Duel di jonai, tolo mane gola. Na, na, sibe iye single gan elo, sibe iye guri gete. Te aro ekko git jibe, sibeyo favorite, jemon siyo do ei je iye, Duel di iye gocche. Sibe otte ei je, mane sibe mor mote, mane onek jone more iye gocchon se gitto loi, mane support gocchon, ebong ki Mizoramottun onek support peyong se gitto loi. Jemon ei je gitto age, belan jekke ranga guri dubi, to hodani sekke monot udi. Hingiri hum hodok tore hojpang, hingiri hum hodok tore gom pang. O porani, I love you. O porani, oh, I miss you. Mane dona da mor mane, tomattun je mane Mizoram ho ba Tripura ho, bibhinno jagattun support peyo, tui hitte mane, sen hitte mane, hi karonotte tui mane sen aste guri tottun mane surei di? Mui sanatte mui agei hoyong. Ijo ei je family iye karone. Dega jatte do mane. Na, na. Bekkan thik age, mui sanatte agei hoyong. Mane mor iye hiju paribarik karone. Paribarik bolte siyan, karon mui time di no parong siyot. Siyot time dile onno hittedi time di no parong mui. Ekdige do onno hissu iye age, te goro iye age, te mor hiju personal ham age, te mui siyanot cover di no parong, senotte siyot time de pore siyanot. Te mui se time-an mui siyot di no parong. Ei senotte mui hoyek din siyottun ekka iye guri. Na bile sacchong siyan noi. No sarong mui. Hintu mane hoyek din, just hoyek din ekka durot soriye dun. Stop guri diyo. Oi, oi, oi. Te ekkene hi aro mane ei bojor ejette bojor ba Biju somile do notun bojor ebo. Siyot hi aro mane gan likko ba iye goccho. Sigun hi mane tui ekkena ek di line jikkun geyo sigun na? Osubida nei, hono osubida nei. Sigun ekkena gei sunile. Je nuo gitto jibe ami, jibe iye, already ami iye vocal di ecche, mane final vocal no diye, just iye guide vocal diye. Jibe guide vocal diye, se iye, se gitto otte, muiyo lekke git, Trishna Loi Gemong, Trishna Loi Gemong se gitto otte. Najibar git oi, mane mui do besibak oi jidukko gan geyong, bejbak najibar gane geyong mui, najibar gan oi. Umor hai eine tui hojpana dena, umor hai eine tui hojpana dena, onno laje no dore tui dohaye bena, onno laje no dore tui dohaye bena. Ei se gitto bas mui ar bej sune hon no ja. Oi, oi, hoda thik age. Oi, oi, oi. Temon mane, temon besi hintu bejo suno na, karon age duri dor ni, gan jodi sunile mane aro hi honne, jigun producer agon tarare ekkena mane ekka harap lage, karon age duri jodi gan gei sunile ai. Te mui bare duri guribar no sem, tumi dela ejette ma nuo bojor agedi, Biju agedi tara arokko notun gan nigilebatte jadon, jon nahi Tomok Production. Aja gottonne hi tara hi Biju agedi nigilebar chesta guribak. Seni bare dur no gurinei mo hodani di ekkan hoda hoinei iyot thum guribatte jem. Aro ekkan hoda agede da to, mane to porichoyan jodi ama jigun se lokkun agon ba se hudu je tui ekkena to porichoyan dile hub gom obo. Mo nang olode Bokul Bikash Chakma. Te mo ghor olode Gondasora Dolajari, Dholai Tripura. Hoda jai pattur turu da.